Un felis mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Awe nos ta djarason, memey di siman, awe nos ta 24 di juli di aña 2024. Pa nos ta un placer, mi nomber ta Ivan Kelly Jr. pa acompaña bo aki durante e dia di awe. Awe tambe pa nos ta un placer di tin contacto atrobe cu colega Andrew, aki na momento aki manera sa djaluna nos a conversa cune, ya nan a caba di yega hopi cansa y nan a keir un tiki den Paris. Pa asina ki nos haña un poko informashon kon e preparashonnan ta ta tumando lugar, pasobra e djabièrnè aki lo bai ta e apertura di e Weganan Olímpiko kaminda Aruba tin algun partisipante tambe lo ta formando parti di e tremendo oportunidat di deporte aki mundialmente kaminda bini hunto pa asina ki forma parti di e Weganan Olímpiko ku lo tuma lugar na Paris. Aki rato nos lo tin Andrew pa nos kombersá kuné. Por demas aki nos tin un tempu awe un poko nublá. No ta no ta mira muchu ku lo sosodé di esaki. I mientras tanto loke ta lamá Atlántiko i i mas ayá te na e momento aki pa e próksimo dianan i pa e siman aki no ta mira ku lo tin un formashon di un depreshon tropikal. Nos ta den e season, den e temporada di horkan ku ta kaba den luna di novèmber. Apenas yüni a bai, yüli a bai i nos ta drentando e luna di ougùstùs poko poko i kaminda e aktividatnan lo bai kuminsá den luna di ougùstùs, sèptèmber e temporada ta kuminsá bira un poko mas aktivo pa e drenta asina ki òktober. Nos ta bai wak, nos haña kontakto Ku kolega Andrew na e momento aki otro banda di mundo ya den Europa e ta na Paris. Andrew un felis mainta, konte di wabo awe bo tin jacket ke ben kosta un tiki kalor poko friu bay banda awe. Felis mainta televidente, felis mainta na bo tambe Ivan, sigur pabia na tur esnan cumpliendo aña awe 24 di juli. Wel no ta dje fresco ey ta djis un algun tiki biento tin pasa rato rato ta tiki friu pero Por de rest, e ta mas bien pa proteha nos tambe di un tiki solo cu tin ta fuerte den e momentonan aki. Di manera bo a menciona, nos ta aki mes na Paris y e motibo pakico nos ta aki ta pasobra ta tumando lugar e Weganan Olimpico cu ta bay duna inicio djabièrnè awo. Esaki ta bay ta algo unico pasobra e sitio cu nos ta dilanti dje para na e momentonan aki ta Notre Dame, cual ta na 20 diesnuebe a sufri bastante hopi na momento cu esaki a Kima bastante y durante e ultimo cinco añanan e tin un renovacion di casi 700 miyon euro a tuma lugar pa renova esaki por completo. E lo no ta cla por completo pa e inicio di Weganan Olimpico djabièrnè awor, pero si pa december esaki lo ta completamente cla. Ya bo por mira cu varios di e e nos bisa instalacionnan ya caba wordo kita asi y esaki ta un dje sitionan mas historico tambe Aki mes na Paris. Pero te na momentonan aki nos ta pasando super bon. Nos ta den contacto cu tur nos atletanan. Nan nos cuminsa duna bo informacion cu mas cu claro na Marseille nos tin dos atleta. Nos tin Just van Aanholt como tambe Ethan Westra cu na e momentonan aki ta den entrenamento preparando pa e weganan inicia. Ambos ta haci deporte di vela. Un ta windsurf cual ta Ethan y Just ta haci ilke shete. Pues na momentonan aki nan ta training, tur cos ta bayendo bon. Nan mes tin varios luna caba aki na Francia, nan tin como seis luna residencia aki mes entrenando na Marseille. Y ayera merdia e atleta di natacion esta Michiel Schreuders tambe a yega acerca nos akinan na na Francia y entrenamento a tuma lugar por completo. Den pantaya bo ta mira esaki ta Chloe Faro. E tambe ta e atleta di natashon, e ta atleta femenino huntu ku su coach Ismael Santesteban, komo tambe e Dòkter Vargas, Dòkter Vargas i Camila Dammers ku ta e hefe di mishon pa Paris 2024. Pues esaki ta lokual ta sosodiendo den momentonan aki riba nos, lo misa aki na Paris huntu ku nos delegashon. E delegashon tin un atleta tambe na Châteauroux, Kua ta e atleta Philip Alhaji ku ta bai hasi e deporte di tiro. E si ta kuminsá kompetí ya kaba djasabra awo, djabièrnè ta bai tin e technical meeting. Lastimamente ta fastioso pa nos por move di aki pa Châteauroux djabièrnè awo, mirando ku esaki ta bai ta tres pa kuater ora den bus i debí ku ta bai tin e opening ceremony no ta prudente pa nos sali bai un siudat un tiki leu asina ei. Entonces e ora djasabra ku ta kompetí 9 or i mainta, 10 or ta e kompetensia ofisial, 9 or lo tambe tin practice shooting. Nos ta bai purba yega pa 9 or, pero nos lo mester ta saliendo for di nos siudat aki na Paris entre 4 or i mei di madrugá, pa asina nos por ta yegando einan pa 9 or di mainta. Entonces, esei ta loke ta sosodé siguientemente pa loke ta trata e atleta di tiro, ku ta Philip Elhage. Riba e Facebook page di Komité Olímpiko tambe nos tambe tin informashon en kuanto di atleta aki. Ya kaba tin entrenamentu tumando lugá e último 2 dianan tambe. Tin entrenamentu pa su persona. Entonces, esei tambe a tuma lugá. Riba pantaya bo mira Pau Gasol, esaki ta na Village a tuma lugá na Truce Wall, kaminda IOC ta pidi pa mundu henter give peace a chance, sobre kier pas na mundu. Esaki ta bin en kuanto di tur e guera, e turbulensia ku ta tumando lugá rònt di mundu. Anto ora, delegashon di Aruba, Mónica Fajardo, Chloe Faro, Camila Gamers, komo tambe visepresidente di IOC, sekretario general di Komité Olímpiko Arubano, nan tur a firma riba muraya aki, pidiendo pa pas rònt di mundu. Mas klaro, esaki ta loke Weganan Olímpiko tambe ta para p'e, i ta hasi esaki hopi bes durante último añanan kaba i ta firma riba un truce wall. Esaki ta atletanan, ku mi a bin ta papia di dje un ratu pasá, esaki ta Just van Anholt, ta situá na Marseille, i entrenamentu pa ku nan ta tumando lugá basta dia kaba, basta luna, i sigur e ta informashon ku nos lo keda brinda na e komunidat di Aruba via e Facebook page di Komité Olímpiko, komo tambe riba Telaruba su website, su Facebook page tambe. Ethan Westra, ta esun ku ta e deporte di windsurf. Ambos di atletanan aki a klasifiká na Weganan Panamerikano pa Weganan Olímpiko. Tur dos a optené nan pasashi, ban bisa nan ticket, pa bin partisipá aki na Weganan Olímpiko i sigur nan ta hasiendo ku sumamente hopi orguyo pa nos pais. Esaki ta e pisina La Defense Arena, un arena ku ta normalmente, ban bisa, un arena ku ta kompletamente designá pa solamente konsierto ku esakinan tuma lugá. Awor nan a traha un pisina den dje, Ivan. Bo por kere, asina avansá mundu ta, ku tin un pisina dos, no uno solamente, pero tin dos pisina den esaki. Tin un pisina di warm-up i tin un pisina di kompetensia. E pisina di kompetensia ta wòrdu hopi bon kuidá i bo por imaginá ku e gran kantidat di atleta komo tambe prensa ku lo ta presente ei na e arena di Paris, La Défense Arena, ku sigur bai ta un espektákulo mas grandi mes. I nos promé atleta ku lo mira akshon den e pisina aki, lo ta Michael Schreuders, partisipando den 100 meter free. I despues di esaki, lo partisipá den 50 meter free tambe i Chloe Faro lo ta e último atleta den natashon pa mira akshon e ora den e pisina aki. Sigur, bisa aki sigur ta un emoshon, mirando ku nos mes ta bin di parti di natashon pa mira asina un stadion, pisina grandi i bo por imaginá na momento ku bai tin tur e fanátikonan presente den e lugá aki kon e lo ta drùk i e ambiente lo ta úniko, Ivan. Esei ta e informashon sigur ku mi lo kier trese awe pa e komunidat di Aruba aki mes for di Paris, Fransia, kaminda ku djabièrnè awor. Manera bo a menshoná un ratu pasá, djabièrnè awor tambe tin e apertura ofisial. Pa nos di Komité Olímpiko nos bai tin delegashon ku ta den boto i mi persona lo ta sintá na Trocadero, ku ta e parti kaminda ku e seremonia ofisial mes, kaminda ku e mandatarionan tur lo ta sintá. Mi ta den e área aki, dus nos lo bai tin hopi imágen pa brinda ku e komunidat di Aruba. Ke men, Anderson, nos bin bèk pa bo. Abo si no lo no ta kanando riba e plataforma di apertura aki? No, e apertura tambe ta uno kompletamente diferente, mirando ku esaki tambe ta un total, si mi no ta erá, di 80 boto, kaminda 205 delegashon lo ta formando parti i nan lo ta pasando den e rivier Seine. Den background akinan, bo no ta mir'é, pero akinan banda di Notre Dame, bo ta wak e Seine i aki tambe ta un área kaminda ku E botonan hunto cu tur e atletanan cu ta presente, cu ta bay forma parti di apertura oficial, lo ta pasando den e rivier Seine aki y ora e comunidad por ta mas grandi, dus e publico por ta presenciando mas hopi di esaki. Dus esaki ta e prome bia cu e apertura di un Weganan Olimpico ta tuma lugar pafo di un stadion. Dus esaki ta un momento historico y nos ta bay ta formando parti di dje na pia di Eiffeltoren. Ah, hopi bunita. Interesante tambe nos ta hopi bon, ta contento nos a tende awe tambe, ya, for di ayera caba e tabata circula cu e un di e super estrellanan cu nos tur ta admira, e artista grandi Celine Dion, despues di a sufri basta tempo di un malesa, a ta bay haci probablemente un comeback den e ceremonia aki durante e apertura e djabièrnè aki. Esei ta rumornan ku nos tambe a tende. E president Macron di Fransia tambe a duna indikashon na prensa ku si esei ta e kaso e lo ta sumamente felis, pero gran parti di lokual ta e parti di seremonia di apertura ta un sekreto total. Bo no sa kiko ta bai sosodé. Úniko kos nos sa sigur ta ku e boto lo ta koriendo den e rivier Seine, pero for de rest kasi nada no ta konfirmá. Nos no ni sa na unda e kandela olímpiko lo ta situá. E áreanan aki ta kompletamente será. Bo no ta mirando públiko rònt di mi. No kere ta pasobra nos ta den un área ku no tin hopi hende ta bini. E ta djis un área kompletamente será pa polis. Anto nos ku tin e badge ofisial di loke ta trata e weganan, Por cana den e areanan aki, cual ta hacié uno hopi mas facil tambe pa por haci e tipo di coberturanan aki pa Aruba. Net esaki pa nos por conclui e conversacion aki, mi kier a bay riba dje di biaha cu bo ta sinti e siguridad cu tin rond di henter e evento aki. Si, e seguridad ta hopi halto, e no ta algo cu bo por bisa cu bo no ta sinti. Cada binticinco meter, cincuenta meter bo ta topa cu Agentenan policial, algun pasadanan ta wordo vigila pa varios polis y tambe tin militarnan presente na e trein station, e metro stationsnan. Tur esakinan ta wordo completamente mira y vigila pa e ban bisa e polisnan como tambe esnan cu ta bin pa cuida tur esnan cu ta biniendo di afo pa presencia Weganan Olimpico Paris 2024. Asina aki masha danki colega Andrew pa bo informacion djawe y naturalmente nos lo keda pendiente pa e djabièrnè aki caminda ta e dia grandi y ya bosan ta seis ora adelantá ke men nos no sa si nos lo por haña un reportahe trobe di bo di e mainta aki kon e preparashonnan lo tuma lugar. Mi ta kere ora ku e apertura aki lo tuma lugar lo ta den oranan di diesesor di mèrdia. Mi kere laga e ultimo saludo di bo parti. Sí, esaki ta e kaso. Djabièrnè awor mi no ta sigur ku nos ta bai tin e oportunidat pa ta live den nos mainta mirando ku e kaso ta nos ta Tres or di atardi ku ta nuebe or di mainta serka boso tres or di atardi ya kaba e areanan ta mas será, mas difísil pa yega lugarnan por ehèmpel históriko, lugarnan emblemátiko di e siudat. Komo tambe mi kolega Noel Werleman tambe lo ta bayendo e village na e momentu ei. Dus djabièrnè kisas e lo ta un tiki difísil pa mi ta den e programa, pero bèk djaluna sigur nos lo tin muchu mas informashon i di kual e orario ta. Seis or i mei nos lo mester ta na Trocadero. Shete or i mei apertura ta inicia. Dus esei ta buta riba nos karchi. Pero ban bisa seis, shete or i mei kita seis ora, un or i mei di atardi aya mes na Aruba. Dus bakinai ta bai keda te djesunor. Un cinco ora, cuatro ora di programa nos tin nos dilanti e dia ei djabièrnè awor. Ivan. Andrew, masha masha danki pa bo informacion. Sigui ke bonita trabou pa asina ki nos por tende di nos atletanan ku ta participando den e tremendo Weganan Olimpico ku ta tumando lugar aya na Paris. Masha masha danki. Nos ta pasa di biaha pa nos mainta informativo ku nos kolega Patrick Everon. Esaki ta e ruina Machu Picchu. Konosí tambe komo e siudat pèrdí di e antiguo Inkanan. Awe, mas di 300.000 bishitante anualmente ta tribi di pasa den e seronan di Perú pa nan yega i eksperensiá e bahada di solo riba e ret di e enorme piedranan ku te awe ta un misterio kon e hendenan di e tempu ei por a hasi e konstrukshon aki. E konstrukshon di e siudat aki ta bai bèk entre aña 1438 pa 1493, skondí den un área di piedra den e seronan entre parti pariba den nòrt di Cusco, ku tin un kreensia ku Machu Picchu su sivilisashon a keda práktikamente matá pa e invashon di e spañónan den siglo XVI. Tur estudio i investigashonnan ku awe nos ta siña di nan ta danki na e arkeólogo merikano Hiram Bingham i su tim di eksplorador biahando na pia i riba mula, pasando den e bahia di Urabamba, kaminda e agrikultornan lokal a konta di algun ruinanan ku ta ubiká na tòp di e sero den serkania. E agrikultornan tabata yama e sero Machu Picchu, ku ta signifiká punto bieu den e lenguahe nativo Quechua. E siguiente dia, riba un dia manera awe na aña 1911, ku guia di un mucha hòmber di 11 aña ta hiba nan i nan ta deskubrí e entrada di e siudat sagrado i te awe un di e maravioso misterionan di mundu trahá na man. Survivor ta un banda di bar rock merikano for di Chicago, ku a forma na aña 1978. E aktor i produktor di pelíkula Sylvester Stallone a skohe e banda aki ku e petishon pa skirbi un tema pa su próksimo pelíkula di e serie di Rocky number 3. Stallone tabata kier algu ku un beat fuerte, ku ta identifiká e pueblo di rock i loke el a haña bèk tabata e tema musikal mas efektivo i popular di tur tempu, Eye of the Tiger. Riba un dia manera awe na 1982 a kuminsá e racha di 6 siman konsekutivo, okupando e posishon number 1 riba lista di e mihó 100 kanshon di momento pa e revista Billboard. Riba un dia manera awe na 1998, e direktor di pelíkula Steven Spielberg ta lansa den tur teatro rònt Merka i mundu su pelíkula di e di Dos Guera Mundial, ku un historia fiktisio, Saving Private Ryan, protagonisá pa Tom Hanks i Matt Damon. E pelíkula ta kuminsá ku imágen sangriento i dramatisá ku nos no ta bai mustra tur detaye, pero sí ilustrando e momento ku e merikanonan a baha i subi na tera na e Beach Omaha, na Normandy, Fransia, dia 6 di yüni 1944. Saving Private Ryan a keda nominá pa 11 Academy Awards i nan ta hiba kas 5 Oscar pa Best Director, pa Best Cinematography, Best Sound, Best Film Editing i Best Sound Effect Editing. Angrois, un bario pafó di Santiago de Compostela, Spaña. Un trein Alvia ku tabata biahando entre Madrid i Ferrol, ta sali for di su rail den un birada, faltando un 3 km pa yega stashon. Di e 224 pasaheronan i 6 tripulante ku tabata biahando, 80 di nan a fayesé i 144 otro a keda heridá. I esaki a bira e aksidente di trein mas grave den historia di Spaña. Riba un dia manera awe, na 2013, momento di aksidente, e trein tabata biahando riba un velosidat di 191 km pa ora, ku ta dòbel e velosidat máksimo di 80 km pa ora den e área aki. Un seis kilometer promé ku e bògt, e konduktor ta haña un señal ku e mester redusí su velosidat di 199 pa 80 kilometer pa ora. Pero nèt na e momento ei e konduktor tabata na un yamada di telefon riba e sistema korporativo di komunikashon di e trein miéntras e ta pasa e aviso sin ku el a pone atenshon. Investigashon despues a determiná ku e tabata un minüt i 40 sekònde na telefon. Na e momento ei e trein ya a kore 5540 meter, dus e tabata falta 460 meter pa e bògt. E konduktor ta spanta i ta aktivá e breknan di emergensia, ku konsekuensia manera nos por mira e imágennan grabá pa un kámara di siguridat ku a resultá den un tragedia. Danki pa e paso. Danki pa e paso, kolega. Nos ta pasa mesora pa e promé informe. Den un entrevista ku vosero di Bureau City Inspector, señor Robbie Rosell, a toka e tema di outonan banda di kaminda òf den kurá ku no tin nan papel den òrdu. Algun tempu pasá, Bureau City Inspector a anunsiá ku lo sigui akshon pa asina piki e outonan ku ta keda banda di kaminda, komo tambe parti but na e doñonan di e outo ku ta den kurá pa un tempu largu i ku no tin papel den òrdu. Señor Rosell ta sigui elaborá. Nos por bisa e ta kanando riba un bon kaminda, un tiki slow, pero nos ta haya reakshon riba djele. Nos a kuminsá dia promé di yüli kesei, pero nos por bisa práktikamente tur kos tabata kanando riba un slow. Pero awor akinan nos a kuminsá sali nos mes pa por mira Unda tini kiko por hasi? Pasobra mi ta mira ku hopi hopi hende ta tin manera un pániko pa por tuma kontakto ku nos òf ku ta deseá di benta un outo bieu afó. Pero aktualmente nos ta bezig, nos ta bishtando diferente lugánan kaminda ku ya kaba nos a yega do for di yüli pa wor akinana nos a yega na un total di un 40 outo mas o ménos ku Ya caba a wordo kita for di caminda cu nos por bisa cu ta coge un average di 20 auto pa luna. Y esaki ta hopi hopi poco mirando cu nos ta mira hopi autonan bieu. Awor akinan nos ta bezig pa bolbe wak con pa nos por yega na un areglo cu e parti di e auto bieunan cu ta wordo busca ku ta wòrdu kumprá for di otro hendenan, anto tin kompanianan ku ta depositá esakinan sea na nan kas òf nan ta depositá nan den un kunuku òf nan ta hasi uso di esakinan pa bende piesa i tur esakinan ta keda tirá rònt. Nos ta bezig pa bishitá diferente di e e garashenan ilegal ku tin riba Aruba, p'esei nos kier a trese padilanti pa kada un di e mekánikonan ku ta usa nan garashi na nan kas, nan zòrg pa ora ku nan tini nan outo bieunan pará pafó di kurá òf di e tereno òf den kurá di bo kas mes, esaki si bo no tin bo vergunning ku bo ora ku nos yega nos presentá pa e outonan aki ku ta outonan bieunan ku no ta wòrdu usá, zòrg pa bo tini e papel di siguro di outo, zòrg pa bo tini bo nummerplaat. di e auto paga, si e auto no ta di bo mes, pero e doño di e auto ey mester tin tur eseinan na orde pa e auto ta na bo cas y fuera di esey abo como doño di cas mester tin bo papel cu bo vergunning ta bisa cu bo tin derecho di tin un garashi pa bo por drecha auto. Si acaso bo no tin esakinan, tene cuenta cu di biaha nos lo duna bo un multa pa esaki. Pasobra nos a papia hopi. Nos a trece hopi mensahe padilanti, pero e no ta yega na oido di ningun. Y awor aki nan a yega, ya, of nan no ke comprende. Pero awor aki nan a yega e momento cu entrante di prome di augustus padilanti ya caba nos lo bay ta reparti boet pa esnan cu no tin papelnan. Presidente di Kapel Betania, Steve Geerman, ta presenta un tremendo concierto di alabansa cu ta tuma luga na Klooster di Imeldahof djabièrnè awo 26 di juli. E concierto aki ta specialmente pa honra e religiosonan di pasado den Klooster di Imeldahof. Esaki lo ta prome bia cu Fundacion di Betania ta organisa un concierto di alabansa den ambiente di e hofi bunita di Klooster di Imeldahof. Gruponan cu lo ta presente lo ta di Aruba mes, pero tambe lo ta bay tin algun artistanan invita cu lo canta y yena e anochi cu hopi alegria. Bon, djabièrnè awo dia 26 di juli nos ta organisando un concierto di alabansa honrando nos religiosonan di pasado aki nan mes den Klooster Imeldahof. Esaki nos ta hacié lo ta prome biaha cu nos ta organisa algo asina aki nan den e sfera di e hofi bunita di Klooster aki nan. Nos ta invitá tur hende pa pasa bin i disfrutá di un bunita konsierto di alabansa. Nos ta bai tin tres agrupashon basta konosí di Aruba mes i tambe algun artistanan invitá ku lo bin kanta i yena e anochi. Komo ku nos ta un fundashon semper nos aktividatnan nos ta purba di organisá un òf dos aktividat pa aña ta pa yuda rekoudá fondo pa e fundashon mes. Pa nos yuda mantené e kapèl ku lokual ku nos por hasi na restaurashon òf drecha i tambe pa mantenshon di nos eksposishonnan i pa plannan den futuro. Nos mes tin un plan awor ki nan pa traha kashinan nobo pasobra nos tin bukinan bieu ku mester wòrdu eksponí, pero ya pa esei nos mester di fondo i esei ta un di e motibonan pa e konsierto di djabièrnè. Mi kier a invitá tur hende ku ta interesá pa pasa i disfrutá di un bunita konsierto di alabansa akinan serka nos djabièrnè o dia 26 di yüli. Nos ta kuminsá ocho or di anochi. Karchinan ta na balor di 25 florin. Bo ta haya nan serka mi persona. Por tuma kontakto via nos página di Facebook di Fundashon Kapèl di Betania. Tambe tin karchi optenibel serka ofisina di Parokia di Nort i tambe serka Pastor Jairo. E trayectoria pa e participantenan di Miss Universe Aruba 2024 ta sigui. Den fin di siman tras di lomba, e Missnan haya oportunidad pa sigui un workshop tocante e cuido di cuero di cara. Durante e workshop, e Missnan a ricibi informacionnan valioso tocante importancia di un bon rutina di cuido di cara, como tambe demostracionnan. Durante e workshop, Naomi Cruz, como tambe Julia Bresovar a comparti algun palabra ariba e workshop. Awinochi nos ta ku tur e kandidatonan na Swift Distribution pa haña un poko mas informashon di e produktonan di La Roche-Posay. Nos ta hañando un lezing di un estetician. Nos ta hañando hopi informashon pa nos por apply this to our wonderful skin pa nos luci bunita riba nos ultimo anochi. Awenochi nos ta kinan ku tur e kandidatonan di Miss Universe Aruba. Nos ta presente partisipando den un skincare class hosted by Swift Distribution. E marca that we're talking and experiencing today is La Roche-Posay, a French brand. Y ami ta super excited pa siña cos nobo paso mi skincare routine ta super basic. Dus mi ta interesa pa wak kico mas mi por incorpora pa really take it to the next level. Y djabièrnè tras di lomba a tuma lugar na Cas di Cultura e final competencia hubenil Gang di Arte Aruba 2024. Departamento di Cultura Aruba conhuntamente cu Popcorn Club Aruba y Fundacion Tur Ta Posibel ta ta tras di competencia titula Dream, Dare, Do and Gang di Arte 2024. Un siman di diferente tayernan riba diferente disciplina artistico y aña aki e tema tabata ta Union. John Freddy Montoya di Departamento di Cultura Aruba ta conta nos un poco mas di e proyecto aki. Mana ta e símbolo pa representá union. Bestianan tin kolor i e kameleon ta kambia di kolor segun di naturalesa pa defendé e kamuflá di enemigo. Awe nos tabatin e final di trayecto di proyecto Drinder Du den cooperacion cu Gen di Arte, un proyecto den cooperacion cu Departamento di Cultura y Popcorn Dancers. Awe nos tabatin e grandioso final. Nos a uni forsa y nos a mustra den e trayecto cu nos por uni e dos proyectonan aki cu ta traha riba e mesun meta di duna e hobennan e oportunidad di profila nan talento y mustra nos esaki a base di nan creatividad y nos a bin cu un tema especial cu ta union y nan mester a crea un obra cu ta fortalece loke ta nan perspectiva, nan pensamento di e tema union. Nos tin un proyecto den cooperacion, nos tin un convenio firma cu Boneiro pa asina aki nos por tin nos gen di arte Aruba, Boneiro y posiblemente na Kòrsou i e ganadónan di Aruba ta bai na Boneiru pa mustra e ganadónan i Boneiru tambe ta bin akinan. Den e kaso aki nos tin e grupo Ase Boneiru ku tabatin e honor di komplasé nos ku nan talento, e hóbennan talentoso ku nan a hasi nan presentashon. I dentro de poko Aruba ta bai representá Aruba na Boneiru ku nos ganadónan di Gen di Arte. Nos Tempo ta un presentacion di The Specialist situa den Cayena Mall. Informacion di meteo balido pa awe djarason 24 di juli ta como lo siguiente. Na e momento aki nos tin un tempo nubla te parcialmente nubla durante e prome oranan di awe mainta. Instabilidat debí na un disturbio na e nivelnan mas halto di atmósfera lo perkurá pa trese aire úmido den nos region lokal. Pa e motibu aki, nos tempu tin awe un chèns hopi bou pa algu di yobida i esaki ta varia di lokalidat ku lo kuminsá ku a kuminsá for di mardugá kaba i e ta válido te ku rònt di diesunor di awe meinta. Tin posibilidat pa un tiki aktividat di lamper ku strena, si akaso esaki no ta e lo ta riba lamá grandi. Biento moderá te duro for di direkshon pariba ku forsa di biento entre 34 pa 46 kilometer pa ora den ráfaga ku forsa di biento e por bai te ku 54 kilometer pa ora. E dia di awe ta bai ta un poko kalor, temperatura máksimo durante oranan di mèrdia ta entre 35 pa 40 grado i ora ku sol lo baha, shete minuut, ocho minuut pasá di shete, de temperatura lo baha tambe na 28 grado. Mañan mainta sol lo ta sali bek 24 minuut pasá di seis. Pa tira un bista riba e satelite di NOAA, nos tin na e momento aki e próksimo dos pa shete dianan no tin desaroyo di di un tempu ku lo por bira un depreshon tropikal. Tin dos ola tropikal den desaroyo. E promé ta pasá di islanan Cabo Berde, Afrika, i e di dos ta drentando poko poko den e área di Karibe. E sistema aki ku lo drenta den área di Karibe den oranan tempran di e djaweps aki lo trese poko humedat den nos region lokal ku lo duna un tiki chèns pa yobida. Miéntras tantu e stòf di Sahara lo sigui stroba visibilidat durante henter e siman aki i e lo sigui te ku otro siman. E dianan aki e biento ta hopi duru den ku lo afektá e kondishon di laman na e kosta zùit ku ta trankil na e momento aki te moderá ku olanan entre dos ku tres pia. Na kosta pabou kuminsando na nos hotelnan chikito te rònt di Westpunt laman ta generalmente moderá ku olanan poko bruto i halto entre kuatro pa shete pia na kosta. Meteo tin un aviso na. e momento aki balido pa operadornan di bote chikito na e costa pabou for di tambe riba lama grandi. Cu esaki nos ta cera completo nos mainta informativo. Nos prome bishitantenan ya ta cerca nos, nos ta combersa djis aki rato ora nos ta bek despues di nos prome break comercial. Open your eyes bigger. New Panorama by L'Oreal Paris. A multi-level bristle brush to catch every single lash. Corner to corner, bigger, wider. See life in panorama, because you're worth it. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Seitar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, Seitar semper creando, Deporte y enseñanza, Seitar aportando. Cultura p'e futuro. Seitar conservando, Isla cu tecnologia, Seitar semper innovando. Ta sientífikamente probá si muchanan forma un base fuerte den nan idioma materno Papiamento, nan por siña otro idiomanan hopi mas fásil i mihor. Nos idioma ta bai skol pa nos lesa i skirbi bon ku nos idioma dominá nos por logra hopi mas. Nos idioma ta bai skol pa forma un base sólido ku Papiamento dominá nos por siña hopi mas. Maneho di idioma, komprondé loke bo ta skirbi i lesa. Dehydrated hair? Hyaluronic acid for your hair. New Elvive Hyaluron Plump by L'Oreal Paris. With hyaluronic acid to lock in moisture and hydrate for up to 72 hours. Elvive Hyaluron Plump from L'Oreal Paris. We're worth it. Y nos ta bay continua cu nos invitadonan awor aki. Pa nos ta un placer, un feliz mainta si ta awor bo ta join esaki ta nos mainta y un pabien un bia mas na cada un di bosnan cu ta cumpliendo aña mas di bida. Nos prome invitadonan awe mainta ta den persona di Edith van der Wal, un cara basta conoci, especialmente den e temporada aki, y tambe mi a caba di ser reconoci un rato pasa cu Laura Gutierri, mi bisa bo no, cu tambe ta hunto cu nos, pasobra nos ta papia un tiki riba e tortuganan cu ta bishitando nos isla, y Aruba ta forma un parti hopi importante pa desaroyo di e animalnan aki. Pero Edith ta bay conta nos un poco mas. Edith, bon dia. Bon dia. Contento di wak bo asina cerca y personal, solamente riba noticianan nos ta topa cune. Pero nos tin diferente especienan cu ta bini Aruba. Si, corecto. Nos tin cuater diferente sorto di tortuga cu ta bin Aruba pa pone huevo. Y nan tur tin su temporada. Nan no ta pone huevo full e aña rond, pero nos ta cuminsa semper cu e drikil. Esun ku ta mas konosí eigenlijk aki na Aruba di pa e hendenan na e westkust, na Palm Beach i na Eagle Beach vooral. I wel despues ta bin e kawama, e loggerhead sea turtle, e ta tin un kabes manera un logger grandi i ta di mei te sèptèmber, augustus, sèptèmber. Awor tambe nos e ta aktivo kaba. Y despues e karet por bini, karet hawksbill sea turtle y e green turtle ta bini. Kuater sorto. Tur na un te ku november nos tin hembranan ku ta pone webo. E season ta kuminsá mas o menos ki temporada? Mart. For di mart. Ja. Dus entre mart ku november ta. Nos ta busy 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 riba e beach. Sí. O e parti nort di nos isla ku ta mas bruto. Tambe, tambe, si. E drikil ta e úniko eigenlijk ku ta bin e westkust. E otro sorto ta Esei ta hasi ku e ta un tiki mas konosí. Ja, ja, korekto. Si nos tin un otro manera pa maneha cu na e otro costa, mi no wak si tin potretnan tambe. Si, nos por pone un poco potretnan, no, segun e potretnan ta bay, nos por papia riba esaki, naturalmente, segun e conversacion di cu ta bay. Pero dicon e ta asina importante pa nos proteha nan? Wel, e a bay den numero hopi patras. Esaki ta e drikil? Ya, esaki ta e drikil. E numero total a bai hopi atras den mundo total y en añanan 90 nos a cuminsa pa proteha e tortuganan. Esaki ta e chikitonan, hatchling nos ta bisa, di e drikil. Nan ta nace pura pura pa bai den lama. Y e otro sorto cu ta bini, bo por bisele? Si. Esaki ta e kawama ku tin e kabes mas grandi. Anto. E ta bin for di mei. E ta kuminsá mei. Na augustus esaki ta un hatchling, lokual nos ta yama un hatchling, el a kabi nase. Esnan ta nase riba e santu, anto nan ta kore bai lamá di biaha. Esaki ta un hawksbill, e tin un bik meskos ku un hawk. Anto e ta kuminsá na yüni te ku novèmber. Esaki ta un hatchling di un hawksbill ku tambe ta koriendo bai lama. Anto esaki ta un turtuga blanco. Na Aruba nos konosé e turtuga blanco mas den su stage huvenil. Ora nos bai snorkel hopi biaha ta esaki ta e sorto ku nos ta wak. Pero ora nan ta mas yong nan tin un kolor spektakular riba nan shell. Anto ora nan bira mas grandi ya nan ta pèrdè sen tiki. Esaki ta e turtuga blanco. Pero ora nos mira e cantidad di tortuganan aki cu ta baila ma manera cu nos ta mira hopi biaha den pelicula y video hopi biaha pues nan a yega di mustra esaki. Tur ta sobrevivi? No, un di mil so ta sobrevivi te cu adulto. Un den mil. Un den mil ta sobrevivi? Ya. Di e babynan. Ya. Si. Esaki ta pasobra ta tarda hopi tempo, dependiendo di e especie ta tarda di 25 pa 35 aña te ora e bira un adulto, te ora e por reproduci. Boso ta hasi esaki completamente boluntario. Kiko ta boso trabou rond esaki? Wel, esaki net a pasa riba e potretnan. Wel, nos ta proteha caminando hopi. Nos ta cana tur mainta, nos ta cana riba lama, paso normalmente e tortuganan ta subi anochi, dus mainta locual nos ta busca ta e huella di e tortuga. Anto einan nos por lesa si el a pone of no, pasobra tin biaha e ta subi, pero algo ta spant'é of algo no ta bai bon, anto e ta bai bek lama, anto nos por wak ku no tin un neishi einan. Dus e ta importante pa nos kana einan físikamente, anto nos por lesa e huella, anto si tin un neishi nos ta pone of barikadanan di DOW, manera nos ta hasi na Eagle, Of na e otro beachnan cu ta un tiki mas trankil nos ta pone driftwood pa niun auto core riba dje. Ya, y awor nos tin otro problemanan pa e tortuganan. Pakico e no ta bay hopi bon semper? Luz ta un problema masha grandi riba e beach pa e hembra pasobra e ta spanta y pa e chikito e hatchling ta worde atrae pa luz. Anto e ta bay na e Direccion opuesta. Contrario. Ya, contrario. Dus en bes di bai lamá e ora nan ta E ta bini bai na e lusnan di nan ta hende. buska e lusnan Ya. a camina nan por yega na cruza caya. Sí. Correcto. E esaki ta un problema hopi grandi na Aruba. Sí. Ya, nos a Ya. por haci mucho cu esey tampoco. Ya. Sí, ta dificil, no? Mirando tanto hotelnan cu tin, Ya, tanto ya. di costa. Pero nos a haña un un hende di Florida den cuminsamento di e aña y nan a splica Zowel de e hendenan di gobierno pero tambe e hende di hotelsnan kiko nan por hasi pa hasi e kondishon di e lus mas mihó. Mas mihó. I mi ta spera ku nan tur ta realisá ku e nesting habitat di un tortuga e no por bai Hooiberg of otro lugá pa su fam e tin mester di su nesting habitat. di e beach. Ora cu tin e baricadanan nos ta mira e hopi biaha y bo ta mira turistanan ta keda landa of cana. E ta stroba desaroyo di esakinan? E baricada? Si, ora pone baricada anto turistanan cu conoce nan ta core cana constantemente nos mes ta bay beach nos ta mira esakinan. Loke nos no mester haci ta drenta den e baricada. Corecto, corecto. Esaki no. Nos ta pone directamente na e westkust so e baricada y Ora ku e momento a bini ku e inkubashon kasi ta kla, 60 dia normalmente, nos ta pone barikada tambe riba e santu. Esaki ta eigenlijk e sign pa e hendenan ku bo por espektá ku tortuganan por bai sali, e chikitonan, e neishi por ta bai sali. Bo sa bin ku un par di kos di plastic, si nos kier a wak un rato, kiko, pakiko esakinan ta? Wel, bo ta splika? Si, dus esakinan ta mordinan, e por ta di otro animalnan tambe, pero tortuganan tambe ta kome e pidanan plastic asina. Anto si nan keda kome esaki pa hopi añanan largu, nan stoma ta kuminsá yena di plastic, nan ta kere nan no tin hamber mas, anto ora ei ya nan ta muri di disnutrishon. Esei ora ta nos ta papiando e ora di polushon ku tin. Polushon, korekto. Esaki Nos tambe tin ta un esaki hopi na problema. Aruba? Ya, si bo ta bai na e otro banda di e isla, bo no no ta wak un beach clean si e no ta worde gecleaned. Ja. E ta hopi sushidat ku ta Sí, spul. ja, i nan ta bini ya di tur e konan ku ta riba lamá, ku ta bini di otro paisnan tambe ku ta sigui den e di via. E ta echt un Caribbean soup i di nos tambe mester end up na otro beachnan. Nos echt mester yuda e planeta pa no no laga bai tur e sushidat. Kon grandi boso organisashon boluntario ta? Un 30 hende mas o Bos tin menos 30. aktivo, ya, ya. I esaki ta nesesario pasobra e no ta so Palm Beach i Eagle Beach ku nos ta kana mainta tempran, pero ful rònt di nos isla nos tin nesting habitat. Anto tur mainta tin hende ku ta kana i ta buska e tracksnan si tin algo i si Ta un neishi nos ta pone na e otro banda di e isla, nos no ta pone parikada pero driftwood. El a pasa na un foto mi a wak, na un potret e tabatin, ya. Hopi bon. Pero anto un problema ta e luz, un problema ta polushon, koremento riba e beach no ta bon pasobra e ta kompaktá e santo i si tin un neishi e ta hopi malo pero tambe si no tin neishi kompaktashon no ta bon i un problema ku nos tin awor aki tambe den awa Laura por bisa algo di esaki. Ta e hopi boto ku ku jet skis ku ta pasando den e habitat unda e turtuganan blanko hubenil ta komiendo pasobra e turtuganan ta meskos ku un ser humano nan tin long longen, dus nan mester subi pa hala rosea. Anto esaki ta dificil pa bo por wak nan subi si bo ta coriendo e boto hopi Pero lihé. recientemente a pone hopi bui pa asina ki proteha. Esaki ta yudando cu algo? E buinan a wordo poni hopi cerca di e costa. Si bo bay eynan na cualkier momento di dia bo por wak cu hopi di e snorkelersnan mes Ta pas ta mas leu ku e bui paso ya esai ta unda e turtuganan ta anto e hendenan ke Anto nan wak ke wak nan ke Ya, wak e nan ta bin turtuganan pa wak e nan ta turtuganan bin pa wak e anto. turtuganan dus e buinan a wordo poni muchu serka eigenlijk di I boso a di kombersá ku ku e Ku instansianan ata, pa si, esaki? si, Anto si. kiko ta reakshon? Wel, nos a manda un potret ku precies na unda e mes ta wordo poni pero nan no a hasié. Ta ta problema pasobra eigenlijk ya aña pasa nos tabatin un incidente accidente na Palm Beach cu un boto y un hende e no sa so ta pa seguridad pa e tortuganan pero tambe pa hende. Pa hende claro si bo ta bisando mi awor aki cu e buinan ta mucho cerca anto e ora e hendenan tambe ta keda hopi cerca apesar esey nan kier wak tortuga nan ta bay crusa e buinan toch e ora tin un algo cu no ta Ja, ta cuadra. e no ta cuadra. Anto nos a haña caba un par di melding di nos a bay busca e tortuga cu ya a fayece, pasobra ora e boto dal riba e shell, e longennan ta keda ariba di e shell, dus ora esey crack e awa ta bay aden, ya no tin nada mas cu nos por haci pa nan. Ja. Nos ta contento di trece un tiki di conciencia hunto cu bosonan y danki pa comparti un bunita de potretnan aki. Kisas prome cu nos bay bo kier a bisa algo. Ja, mi pasobra mi a comprende cu tambe e climate change ta algo cu nos ta hopi interesa den dje. Nos ta pone un cos, un data logger den un neishi ora e, no den tur neishi, pero si nos tey nos ta pone meimei di e webonan y anto nos a wak Ku kompará ku e aña binti 21 te ku awor aki, nos tin un temperatura diferente. E tabata 28 i awor e ta 29, dos dos mas. I e pivotal temperature, esaki ta e temperatura ku e yongnan, e hatchling, ta mas o ménos igual hembra i macho, ta 29, sinku. Aruba semper tabata abou cu e santo blanco, e biento cu ta e ta mas cool, mas friu. Mas fresco. Anto nos tabatin mas macho. Cool macho. Si mi ta kòrda un den programanan anterior nos sigui pasa ku na Aruba ta nase hopi macho ke men tòg e ta un problema pasobra bo mester di e hembra. Mas neshi. Juist, juist. Si, pero si Pero bo awor kos tin ta kambiando. Si, un tiki ki por ta, e ta parse un tendensia. Tambe e inkubashon ta ménos largu ku ántes, ménos dia, seis dia ménos. Esaki ta importante tambe pa sa, pasobra bo ta protehá na un fecha e neshi mas prudente, pero awor nos mester kambia pa ménos tempu, ya, mas tempran. Ya. Mi ta kere lo ta hopi interesante nos por sigui haña kombersashon ku bosonan, pasobra aki nos por sigui trese na konsiensia, kisas bin ku mas video pa mustra y esey ta keda semper bunita pa televidentenan sa kico tur ta pasa riba nos dushi isla Aruba. Masha masha danki pa comparti un tiki cu nos, pa nos por a comparti un tiki esaki, dan bo tambe logra exito hunto cu tur bo boso team di 30 voluntarionan, boso mester mas voluntario sigur. Wel, e ta bon voluntarionan, anto tarea ta bon haci. Fantástiko, nos ta kontento di tende esei. Danki pa boso momento rato ku nos por a siña un tiki di e e turtuganan ku ta bin ora bo mira e barikadanan, no bai kana den dje, no kore ku outo riba riba nos beachnan pasobra e no ta bon pa naturalesa i no ta bon pa desaroyo tambe di e e turtuganan aki ku tin nan seizoen, manera ku nos a siña awe for di e luna di mart ya kaba te na novèmber ta nan seizoen tantu na e kosta zùit i na e kosta pa nòrt ku hopi biaha. E parti nort ta lamana mas bruto, pero einan ta e sushedat ku tin riba lama tambe ta ta stroba pasobra nos a kabi mira bunita ehèmpelnan ku nan ta kome e plèstiknan aki i esaki ta hasi tambe ku nan ta muri despues. Nos ta bai kontinuá ku e programa, nos ta bai ka ku René Wild ku ta bai duna nos un poko di nutrishon. Bon dia, bon dia, bon dia. Otro seccion di Bo Salud. Un di e seccionnan mas importante di bo bida pasobra akinan bo ta siña Tur lokual ta salud, bo ta haña tipsnan, nos ta papia di e ultimo loke ta research di salud, pasobra mi ta percura p'esey, ok, pasobra nos mester sa ki ta pasando awor aki, pasobra cosnan cu antes ta ta bon of malu, awendia ta cambia. Awe mi ta papia di un tema cu mi ta haña, mi no por bisa bo, mi por bisa bo, un di e preguntanan cu mas mi ta haña ta dos pregunta, Rene, mi ke baha peso, ki mi tin cu haci? I Rene, ki obo di detox? Ok, skucha mi bon, i manera mi ta bisa semper, no skucha mi, òf skucha mi bon, pero bo tin no di kere mi. Bai hasi bo mesun research, pero hasi el e bon si, ok? Detox no ta eksistí. No tin niun juice, niun pildo, niun produkto ku bo detoxifiká bo kurpa, shownan. No por. Un minuut, dis magina bo, bo ta kere ku mi por bebe un juice despues di a kome un aña, kuater aña, shete aña, un luna, dos luna malu, kuminda prosesá, kuminda hasá, junk, etcetera, anto mi ta bebe un juice ku ta bai hasi limpi paden? Come on. Si ta asina ei anto no tin niun malesa di stoma, higra, etcetera, tripa, pasobra mi ta bebe juice i mi a detoxifica. No, no por shownan. No kai den e trampa ei. Bo kurpa ta traha pa detoxifica su mes. Anto ate prueba pa bo kinan. Kuantu bia nos no bai kome algu ku ta dañá òf ku ta ta malu òf ku a para hopi? Nos a bira malu, nos a saka, pasa malu i despues un ratu sin bai hospital, sin niun operashon, sin niun inyekshon, nos a bira bon. Aha, dikon? Pasobra bo kurpa mes a detoksifiká e tóksikonan dje kuminda ku abo a kome. Si no, masha dia nos lo a muri, shonnan. E no ta eksistí. No kai den trampa ei, no gasta bo plaka. Si bo kier detoksifiká, fásil. Stòp di kome kumindanan ku bo sa ku ta malu. Stòp di kome hariña prosesá. Stòp di kome karni prosesá. Stòp di kome kumindanan hasá den zeta barata òf den zeta den air fryer, bo sa hopi zeta. Stòp di bebe alkohòl. Stòp di kome suku. E úniko manera ku bo detoksifiká ta asina ei. Dus no kai den e trampa ei por fabor, ok? Mi a yega a pone asina hopi video demostrando e kos aki. Es mas, riba WebMD, W-E-B, M-D, M-D ta dòkter, dus no ta René. Riba WebMD bo ta pone Does detoxing exist or work? Bo ta haña un artíkulo ku ta splika bo tur kos kon e mundu ta gaña bo, bisa bo, kumpra e pildo aki, kumpra e juice aki, kumpra e produkto aki i detoxifá bo kurpa. Stop. No kai den dje mas, nos ta na 2024 e kone ki ta konan bieu. Ok, bo mester sa, bo mester ta na altura kaba kiko ta funshoná òf no. I ki ta funshoná? Un bida saludabel. Kome bon, kome healthy, eliminá suku, vèt, kuminda salá, drumi bon i move. I si por, exercise. That's it. Ok, mi ta spera bo basi bo research pa bo mes wak ku bo mes wowo, no ta René di, no ta nos salud di, ta abo tin bai averiguá kiko ta e bèrdat tokante detoxing. Alright, danki pa wak nos i otro siman nos te atrobe. Danki René pa e informacionnan awe di nutricion. Continuando cu e tema di awe, un otro un tema hopi interesante cu nos ke comparti cu bosnan awe meinta riba nos lista di programa ta Desiree hunto cu nos. Con ta bay Desiree? Bon Pa danki. nos ta un placer di tin Desiree, e ta abogado y por cierto nos ta combersa un tiki riba un tema asina importante pero toch Ku ta hala hopi atenshon den nos komunidat i mundu kompleto bo ta tende nan ta papia di tema, matrimonio di e mesun sekso. Resientemente Hoge Raad a tuma e desishon ku esaki tambe lo bira posibel na Aruba. Desiree bo a forma parti di esaki den e lucha aki pa hopi tempu. Sí, korekto. Na aña 2016 nos a pasa e asina yama geregistreerd partnerschap den Parlamento di Aruba, ku ta e úniko den regio ku a pasa den un parlamento. E tempu ei ainda, despues hopi mas a sigui natuurlijk, pero esei no tabata e matrimonio mes, esei tabata ban bisa e voorloper di e matrimonio. A tarda masha hopi promé ku e por a bira lei, esei a pasa pa sèptèmber 2021. Dus sinku aña despues. I despues hopi rápido a kuminsá un kaso, Fundashon Orguyo a kuminsá ku e kaso ku dos dama hopi balente, unda nan a pidi pa bai kasa i esaki no ta posibel na Aruba, so e tempu ei no ta por a kasa ainda. I asina ku el a kuminsá den eerste aanleg, a gana a bai hof, a gana i despues pais Aruba a hiba ya e desishon kinanan pa Hoge Raad i Hoge Raad a tuma un desishon uiteindelijk dia 12 di juli ultimo, unda cu a bisa cu Hof tin razon, pues mester eigenlijk habri matrimonio pa personanan di e mesun sexo. Despues di e momento ey cu esaki a tuma lugar, kico ta e kico ta e vibracion cu tin den e comunidad aki? Eigenlijk mas cu tur cos ta cu a regla un situacion cu ya tabata existente riba nos pais. Pasobra na Aruba ya tabata tin parehanan di persona di mesun sexo cu tabata casa, cu tabata biba na Aruba. Segun mi dado momento tabata tin, mi no ta sigur, pero segun mi ta entre ochenta cu shen parehanan casa di, dus den un matrimonio di mesun sexo, cu a casa sea na Hulanda, na Boneiru of Isla Riba of na Miami y nan tabata bin biba na Aruba unda cu mester a si tabata pafo di Reino mester a zet e om na Den Haag hasta Colombia nos tabata tin anto ta zet e om den un matrimonio den Reino cu ta reconoci den Reino y por a inscribie dus e situacion ya caba tabata asina y tabata tin personanan cu tabata tin un geregistreerd partnerschap tambe caba dus eigenlijk ya caba tabata tin un manera cu a formalisa e relashon solamente, entonces ei ta keda jammer ku no a durf, mi ta bisa un rato, di regl'é nos mes den parlamento di Aruba. Anto esei semper ta keda, si, e ta keda fastioso. Pasobra mi ta kere ta algu nos mes por a hasi, pero no tabata tin e e durf, si, e kurashi politiko. Mi ta kere politiconan tin biaha ta biba den otro mundo, mi sa si mi meta tabata einan, unda cu bo ta pensa asina hopi den bo votonan en bes di pensa di e realidad cu nos ta biba den dje. Nos a mira si cu hopi politico, e no a pasa net niet, dus no tabata asina cu tin un grupo hopi chikito cu kier a pasa y un otro grupo no, pero tabata net net niet. Nos por mira si cu esaki tabata simplemente un wega politico, unda cu ningun hende no ke perde voto, abo si ta bay vota voor, anos no ta bay vota Pero voor, desde di asina. opinion cu esey realmente ta e. 100%. Sí? Como un politico, pa hopi aña, m'a lanta den politica Okay. y mi conoce politica hopi bon, mi sa cu esey a pasa. El a pasa pa tur e partidonan. Dus e sentimento cu nos mester bay wak, nos ta, nos grupo ta pasi. Claro bo ta tin individuonan cu tabata echt dead set contra y bo ta tin individuonan cu tabata helemaal voor, cu no, cu no lo a vota nunca contra. Dus den un cierto sentido mi ta sinti toch cu influencia di sociedad ta un ta pisa basta riba esaki. E sociedad cu ta grita mas duro, e parti di e sociedad cu ta grita mas duro. Si mi ta kere, ami ta keda kere cu mayoria di Aruba no tin problema cu matrimonio di persona di e mesun sexo. Mi ta hopi eyfo, mi ta den hendenan grandi, hendenan yong, mi ta drenta tur cas, mi ke men tur hende sa ki ta mi preferencia. Y dus, y semper tur hende a trata mi super bon, mi no a wòrdu ningun kaminda mi a sinti agredi of maltratá. Mi ta kere mayoria di mi amigonan di nos komunidat LGBTQ por bisa mesun ku Aruba ta un pais gelukkig bunita, pero tambe nos hendenan ta hendenan hopi bunita. Dus bo tin esepshonnan ku ta hopi kontra i nan ta nan ta bisa bo mi no tin nada kontra bo komo persona pero mi ta kontra bo derechonan si. Dus e ora ei e personanan ei ta eigenlijk papia kosa ku no ta kuadra. Pero mi ta kere ta tin un grupo bèrdat ku a uni anto a sinti mi ta kere sin motibu ku habri e posibilidat pa matrimonio di persona di mesun sekso lo ta kontra ideanan kristian. Ki impakto esaki a hasi pa e sosiedat LGBT? Bo sa, mi ta kere pa e hóbennan, esaki ta e ta heavy, e ta hopi pisá pa bo tende ku bo no mag di ta ken bo ta. Esei ta un mensahe ku nos tin hopi problema kuné, ku esaki ta wòrdu hibá afó, pasobra ku bo bo por hurt un persona ku e idea ku bo no mag di ta e hende ei ku bo ta. Pero mi ta kere nos, i si mi bisa nos ta henter e komunidat LGBTQ, anto foral e fundashonnan ku a traha duru pa mustra ku no bo mag di ta ken bo ta i nos ta stima bo i nos ta aseptá bo, esei ta hopi importante. Mi kere matrimonio ta un kos, Por lo cual ta mucho mas importante ta wordo acepta pa ken bo ta. Paso no ta casi nada mas dificil pa bo wordo uitgesloten, pa bo sa portanan ta cera pa bo, bo no mag di tin e mesun derechonan. Anto esey ta ta algo cu bo lanta cu e pensamento cu bo ta robes, bo ta fout, tin algo robes y malo cu bo, ta algo hopi dificil mes, foral pa hobennan. Desiree ta sinti esaki ta depende con bo ta Haña edukashon na kas, bo forma bo norma, bo balornan na kas ku ta hiba bo na resistí e tipo di. Sí, sigur. E steun mas grandi ku un persona mester tin ta steun di su mayornan i di su famianan direkto. I lastimamente tin un grupo hopi grandi ku no a sinti esei, ku no a haña esei i nan a buska eigenlijk un di dos famia ku nan a haña un abraso serka otronan ku no ta nan sanger, pero si a aseptá nan manera nan ta. Tin otronan manera ami ku Semper awor a acepta, nunca mi ta tin problema den mi famia, mi ke men un di mi sostenedornan semper mas grandi di mi lucha ta mi defunto mama, dus mi no a conoce esey gelukkig. Dus e ta varia, pero mi ta kere e ta hopi fastioso si pa bo lanta anto bo no mag di ta ken bo ta. Y mi ta kere cu e legalisacion di matrimonio pa persona di e mesun sexo ya caba ta un paso na un aceptacion mas general, mas profundo, mas concreto pa e grupo LGBTQ. Bo ta sinti cu mirando e ley cu a bira awo cu por, esaki a habri un porta hopi grandi pa bosonan? Si, absolutamente, pasobra cu no solamente cu Huesnan a bisa ku nos mag di tin e derecho einan, ku paisnan ku no duna nos e derecho einan ta ta aktuando kontra nos konstitushon. ku ta e lei di mas importante di un pais. Esei a pasa na Mexico, Ecuador, varios pais di mundu a haña mes a hiba e mesun lucha den e mesun manera ku nos. Otronan el a pasa via parlamento, dus tin varios manera ku bo por yega uiteindelijk na Roma, manera nan ta bisa, i a logra esaki, esei ta sumamente importante i mi ta kere ora nos wak bek aki un par di aña, bo ta bisa, Pakiko e tempu e no a gewoon simplemente vota pa esaki i pakiko a tarda asina hopi? Pasobra e no lo bai hasi ningun impakto den ningun otro hende su bida ku no ta e dos personanan ku ta bai kasa. E ta bai pa personanan mayor di edat ku mag di kasa i ku ta grandi i kaba i nan sa kiko nan ke hasi den nan bida. Dus e no tin niun efekto riba ningun otro hende. Kada ken ta biba nan bida, no? Eksakto. I uiteindelijk mi ta kere komo pais liber, paisnan, pais manera Aruba ku ta respetá derechonan humano, eigenlijk bo no por hasi diferente. E echo ku ami lo ta pensa kiko abo ta hasi algo robes den mi mente, no por ku ami ta bai prohibí bo di hasi esei. Ami no por hasi esei. Den un pais unda ku nos tin derechonan humano, nos a hiba nan haltu, nos a duna nan hopi balor. Bo no por, bo no por hasi esei. Ami tampoko no por prohibí un persona di bai un iglesia. Esei ta un libertat i un derecho fundamental pa bo por tin e creencia cu abo kier tin. Hopi interesante e tema aki, un tema sumamente interesante pa combersa di dje y tin biaha, hopi biaha nos ta gusta huzga sin nos mes sa kico ta kico ta rond esaki. Exacto. E problema di sexo no mester ta un problema di nos niun, como e parti final ki ta bo mensahe cu bo kier comparti cu nos awe? Especialmente riba esaki, awe ta posibel, e ta e futuro pa e parehanan, tin un futuro, bida ta bai sigui y bo bo ultimo mensahe riba. Mi ta kere pa basta aña, di momento ku nos a kumsa papia di e tema aki a surgi un polarisacion basta grandi den nos comunidad. Mi ta kere ta tempo pa nos reach out na otro bek. Anto sa ku nos a biba riba un isla chikito, nos ta famia, nos ta bisiña, nos ta kolega, nos ta hendenan ku ta topa otro. Ban kere trata otro ku rèspèt. Bo por mira ku por ta aba pèrdè, nos a gana. Ey, doesn't matter. Na fin di dia, lokual ku a gana ta eigentlik e derecho di e individuo pa su derechonan komo ser humano wòrdu respetá. Na e momento ku bo a nase komo ser humano, bo ta nase ku un kantidat di derechonan. I esei awor aki nan simplemente a haya su lugá bèk. Mi ta kere nos mester pone esaki entre e diskushonnan aki nan den un kahita, lag'ele, awor aki nan nos ta sigui padilanti komo un pais, mi ta kere awor aki mas kompleto ku ta respetá muchu mas e derechonan di kada persona, unda hopi mas persona por ta felis i un eksperiencia mundial ta unda mas hende ta wòrdu inkluí, tin mas inklusividat, tin mas felisidat i tin mas progreso. Entonces ora nos lo mira esei mi ta kere den añanan ku ta bin ainda mas. Desiree Cruz kombersando ku nos awe riba e bunita tema aki, ta un tema sumamente interesante, hopi hende no ke papia di dje, pasobra e no ta kita nada di bo pa kombersá profeshonalmente riba un tema asina bunita ku bo por kompartí ku ku hopi hende. Masha masha danki pa apseptá e invitashon pa ta huntu ku nos rato pa nos touch un tema ku ta asina interesante. Absolutamente. Danki Desiree. Nos ta bai den pausa kòrtiku, nos ta bèk ku muchu mas pa bo. Hey! Awor bo por yena bo buki di deseo gratis i online na Onderlinge Hulp. Asina bo por dokumentá detayadamente tur bo deseonan pa bo entiero. Inkluso tur dokumento. Na bida mi no tabata gusta papia riba e topiko aki no. Ke men online ta mihó bèrdat si, pa bo mes i bo ser kerínan. Wak, ami a hasiele asina aki. Tutu, kon abo si e ten bo ten? Bo sa kaba, asina aki nos tabata draai. Yena bo buki di deseo trankil na onderlingehulp punto com. Awor hopi mas fácil online. Fizzy ta gusta come su Friskies, pero e mag di come cuanto cu e kier, paso danki na dje y Friskies mi ta cla pa gana un all inclusive weekend staycation na Divi en Tamarijn Hotel y hopi premio mas. Cumpra dos producto di Friskies balora na minimo 25 florin y deposita bo recibo cu bo nomber y number di telefon den e caha promocional na supermercado of upload e riba loveyourcataruba.com. Prepara bo pa have fun in the sun cu Friskies! Bai dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. A yega, mi a bisa e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Lipa mi pinche kabes. Y nos ta back pa nos continua cu e programa Hoy Minta. Banda mi mi tin Susanita, mas era conoci cu Giantra. Diandra. Y nos tin e otro damanan cu nos ta bay ser reconoci. Nos tin conversa un poco riba Miss Universo 2024. Susanita, Bon dia, bon bini den e programa. Pa nos ta un placer conversa cu bo. Mi ke sa cu abo tin un e e wesi lomba mas grandi awor aki pa carga henter e proyecto e aña aki. Contame un tiki henter di henter e desaroyo aki. Si, sigur cu si. Bon dia. Nos a cuminsa bek full organisacion nobo bou di My Dream Institute, corecto. Gusto ki otro nomber bieu. Anto Ya, nos ta bezig ta bin bek riba pia pa organisa eventonan y ultimo nos ta ta tin un supranational, dus nos tin diferente certamen cu nos ta bezig atendiendo den exterior y nos tin un muchacho a bay ultimo Miss Supranational y el a bin cu un titulo di Den e kua bintikuater nan mas haltu den e Dikon, certamen. dikon ta tin un, un, un gap? No ta tin un gap chikito den henter e certamen aki. E no ta juist un gap. Ora ku covid a bini, Oké. nos no ta ta tin mag di hasi organisá un certamen, e ora nos ta ta djis korona i manda nan afó. Oké. Pero awoki Miss Universe Organization di exterior a exigí ku nan ke un certamen bèk, anto esei nos ta bezig kunele. Hopi bon. Ta difícil pa haña kandidata pa partisipá? Tin ora si, tin ora no, e ta depende. Ya, bo tin ku enkele papia nan, tin di nan tene di nan mes, nan mes ta inskribí, pero pa bo sera e kandidat tòg bo ta purba na aserká e kandidatanan. Naturalmente. Laga nos kombersá un rato ku Diandra ku tin e parti di merkadeo, no? Ta den bo man, e kos mas importante, haña plaka. Si, sigur. Ya, loke mi ke papia ta awe over di e evento ku nos ta bezig kuné, dus nos ta preparando pa e Inspirational Dinner and Show ku ta tuma lugá djadumingu awo, 28 di yüli na Occasion Ballroom na Metro Mall, i kual mi ke bisa ku esaki ta bai ta nos di dos evento ku nos ta organisando pa rekoudá fondo pa asina nos yega mas serka di e Miss Universe Aruba 2024. E anochi aki nos ta bai brinda un welcoming drink, un vegan prosecco cu ta wordo distribuí door di Swift Distributors. Tambe e tur hende cu atende lo bai ricibi un dushi cuminda pa come cu tin su entree, main course y dessert. Y esaki ta wordo prepara door di chef Cesar Velasquez di Excelencia Catering. Y tambe e ladiesnan lo bay presenta exclusivamente e fashion show di Sunset Shack, cual ta un tienda local situa na Paseo Herencia. Y mi tin cu bisa danki na Sunset Shack cu a bisti mi awe den boso programa. Ah, hopi nechi. Esey ta parti di dje. Si, esey tambe ta parti di dje. Y pa ultimo, ora nos cera e evento, e ladiesnan ta bay duna nan inspirational speech. Anto asina ki Hasi esaki den un trahe ku ta diseñá i trahá dor di e local designer Javen Cruz. Promé ku nos bai kombersá un rato ku e partisipante, kandidatonan pa esaki, unda nos por haña ticket pa partisipá den e dinner aki? Ok, so eigenlijk anybody por bai aserká un di e kandidatonan pa bo show bo support na nan. Anan ta bende e ticketnan, pero tambe bo por reach out na e Miss Universe Aruba official Instagram I tambe bo por aserká mi via mi marketings tambe. Hopi bon. E ta kosta? E evento di Inspirational ta shen florin. Ta shen florin, anto bo ta haña ya un dinner y. Sí, bo ta haya bo welcoming drink di e vegan prosecco di marca Nani y tambe bo ta haya bo cuminda, bo entree, bo main course y bo Hopi dessert. nice, hopi, hopi nice. Y e show di mes. Y e show naturalmente. Pa ki tempo e eleccion final lo bay ta? E eleccion final ta bay ta dia dies di augustus na Marriott Ballroom. Fantastico. Y tambe atrobe e mesun Caminda pa busca ticket ta seca e candidatonan of seca e fundacion of seca mi marketings. Fantastico. Laga nos conversa cu e prome candidato cu ta bani nos aki. Bo nomber y edad y bo participacion. Ok, mi nomber ta Marisonise Eliasent y mi tine bintishete aña y un djiski dia bintishete augustus mi ta bay tin bintiocho y mi ta pa mi participa Na Miss Universo Aruba e ta un dream come true y bo mesa y cu ora bo kier algo y bo ta bo bo ta luchando hopi tempo y bo wak tur lugar cu bo a bay probar y pa pa haci bo dream come true anto semper ta rejectman depende paso bo sa cu nos ta biba den un mundo hopi cruel pero E cruel cu nos ta biba, ese no ta pone bo cu mi ta parando y ese ta pone bo ken bo ta pa luchar pa loke cu bo kier. Bo sa kico mi kier men? Y ora mi skirbi Aruba pa mi bay inscribi, anto nan a cohe mi y esey tabata un alivio com mi bisa wow, mi sueño mi no ta No importa ku mi no ta bai logra, mi no sa kiko ta bai pasa, pero mi ta hopi kontento ku nan aseptá mi. Esei kier men Esei ya ku ta konta hopi. si ku nan wak algu den mi pasobra tantu lugar ku mi a pasa i anto pa luchando, bo sa kuantu tempu mi ta luchando, mi bisa un dia mi mester ta kinan ora mi ta wak e muchanan ta den stage ta hasi interview mi bisa mi mester ta kinan un dia. Hopi bon. Anto I ora e nan ta aseptá mi pa bai ta solamente mi bisa wow, mi ta bai p'e, no importa, mi no mester gana e klon, pero e esperiensa ta Experiencia ta hopi kos mas bonita. bunita. Laga nos I pasa na e danki. siguiente. Hopi danki, masha bunita mes nos kombersá. Bon dia, mi nomber ta Anouk Eman, mi tin 32 aña di edat i pa mi ta un honor pasobra e aña aki Miss Universe a kita e age limit, ke men Pa mi ta un soño di berdad cu a bira un realidad pasobra mi a bay pa Miss World, m'a bay pa Miss International, keriendo cu Miss Universe lo tabata manera mi biggest dream come true y Dios su tempo ta perfecto. Exactamente. Ora bo a haña e noticia cu e limite di edad a surpasa barera, kiko a nifica pa bo? Esey ta un storia hopi pret pasobra mi ta kòrda nos tabata sinta yama rou e kaba ku mi famia mi ta kòrda yoramento ora ku mi a surpasá edat i mi ta kòrda mi tabata sintando mi telefon ta hañando yen notifications mi ta mene ah un hende lo a collab ku mi riba Instagram mi ta drenta den mi messagenan i tur hende ta Anouk bo por partisipá por fin i hendenan rònt mundu anto einan ta unda mi a ègt analisá i bisa. Wow, am I gonna go for it? I mi di, no, esaki ta, esaki ta Dios su mensahe ku esaki ta pa mi. Dus mi di, mi ta tum'é 100%. Kiko ta bo mensahe? Mi mensahe ta pa no laga nada limitá bo i just go for it and enjoy the process. Sigur, sigur. Mevrouw Kiko a bisa I go for it, no laga nada. Sigur ku si. Laga nos tende di e siguiente participante. Hi, bon dia. Mi nomber ta Sasha Williams. Mi tambe tin 32 aña di edad. Bo tambe a bisa yes! Yes, eigenlijk si tambe. Wel, mi experiencia un tiki diferente pasobra eigenlijk mi no a echt pensa pa participa. Ta dor di cu hopi hende rond di mi a bisa mi, bo sa nos ta haña bo un bon cantidad pa bay. Anto esey poco poco, mas cu un hende, anto esey poco poco a habri mi wowo, mi di, bo sa, honestly, let me try it. So, tog mi ta haña cu e ta un, como un momento hopi nice, experiencia, mi ta verwacht cu tambe lo ta super great. Y tambe loke bo ta siña, tur esey ta algo Cu bo bisa bo no por, it's a life changing Bo tin experience. experiencia di Honestly eleccionnan no, pasado? no at all, Esaki ta bo na, prome biaha? prome biaha, si, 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 Wow, y si. bo famia mes kico nan ta bisa? Well, nan ta, prome nan ta tiki skeptical, nan ta mene, are you gonna do this, are you sure? Pero despues ora mi ta echt den dje nan bisa, eh, bo sa di berdad e ta algo por ta pa bo ta huel. Dus so far ta hopi great experience, ta hopi nice y. No, no regrets, honestly. Hopi, hopi éxito tambe. Danki, masha danki. Nos ta bai pa e último ku ta serka nos. Awe, kuantu boso ta total? Seis. Sí. Wel, mi nomber ta Naomi Cruz, mi tin 27 aña di edat i tambe manera Anouk e reglanan a kambia, dus mi ta mama i tambe mi tin Ah, hopi otro re, i tambe mi tin hopi wow. tatuahe, lokual tambe ta algo nobo den e sertamen di mes. Anto mi a bisa mi ta kibra e barera, anto mi ta bai partisipá pa mustra tambe otro hóbennan ku ta deseá di persiguí e soño aki, ku no tin miedo, Djis ta bo mes, anto bo ta logra. Bo yega partisipá den otro elekshon? Eigenlijk no. Dus aki ta mi promé eksperensia tambe ku modelahe, pero nos ta hayando un sosten super great di e organisashon. Dus mi ta sinti mi kla, ready, anto ku e kandidatonan ku nos tin, mi ta sinti mi ta siñando hopi di nan tambe. Loke ta interesante pa nos tende, ora ku bo a disidí di partisipá, anto bo ta bay kome, laga nos konosé aki, bo ta kuminsá konosé bo Contrincantenan, pasobra ora ki bosan ta contrincante di otro, kico a pasa den bo mente e momento ei? Conociendo e otro Conociendo candidato nan? hendenan nobo pa participa. Eigenlijk e ta ta un momento cu mi ta mene, wow, nan tur ta super bella, super bella, kico mi a haci? No, esai no ta eigenlijk e pensamento, mi ta mane, wow, mi ta contento pa conoce e e muhernan fuerte cu tambe tin e mesun soño, cu tambe ta determina pa logra locual nan propone. Anto nos ta sharing so much, ta only feeling of happiness, mi ta kere nos tur ta contento cu cualkier persona gana. Mi ultimo pregunta na bo, siendo mama, bo haña oportunidad di participa? Si. Bo edad tambe bo haña oportunidad pa participa, bo keda core na Kiko ta bo mensahe ku bo ta bai hiba di Aruba? Mi mensahe ta ku hopi di nos ta lubidá ku tin biaha nos ta limitá nos mes. Nos ta pensa ku, ah, mi falta tal kos pa hasi òf pa krea promé mi por hasi un stap. Pero hopi biaha ta asina bo ta siña, anto bo ta progresá mas lihé. Dus mi kier pa tur hende djis tin den nan mente ku no laga nada ni bo mes stòp bo, anto djis e miedo ta kemen ku bo ègt kier i bo por. Fantástiko. Si e microfoon por yega aki banda nan mas lihe posibel. Masha masha great men. Mi ker a desea boso cuatro y e otronan cu cu no tey awe tambe hopi hopi exito. Abo tin un tarea hopi importante pa Sigur cu haci. si. Kin un bia mas invita bo hendenan? Si, dus mi ker a invita pueblo henter pa bin apoya boso candidatonan pa bay representa Aruba na Mexico na november. Dus esey ta bay ta e 73 Miss Universe Cu ta bay tin e aña aki, dus we're excited. Hopi bon. Yes. Masha masha danki pa bishita nos mainta y mi ta hon djaki pa november tin hopi dia ainda ke men casi sigur lo mi nos lo haña boso bek Si, den e programa. sigur cu si. Hopi great. Hopi exito. Super danki Hopi pa e nice. oportunidad. Sigui ke bunita trabou. Ke esaki nos ta bay den un pausa y nos ta bek cu bo cu mucho mas den nos mainta. Ko a bai mi sernan di lus? Bo tabata sa ku Arubinsens a muda? Nos ta situá na LG. Smith Boulevard 106. Nos orario di atenshon ta di djaluna pa djasabra di nuebor di meinta pa shetor di anochi i djadumingu di dies or pa dos or di atardi. Akinan mi ta mustra bo un kolekshon grandi ku nos tin di diferente flor. Nos tin rosa i yerbanan tambe manera ruda fresh, eukaliptus, lavander i hopi mas. Tambe nos ta traha pa bo buketnan di prosperidat, limpiesa spiritual i tambe protekshon. Nos flornan nan ta kuidadosamente selekshoná i asina garantisá un largo durashon. Nos ta warda bo na Arubinsens, bo tienda spiritual. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedí di un ser kerí no ta nifiká despedí di bo pòtmòni. Pasa serka nos òf yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfrutá kada momento di bida. Dehydrated hair? Hyaluronic acid for your hair. New Elvive Hyaluron Plump by L'Oreal Paris. With hyaluronic acid to lock in moisture and hydrate for up to 72 hours. Elvive Hyaluron Plump from L'Oreal Paris. We're worth it. Busca bo Banco di Caribe tin account. Pone bo placa move cu bo tin account. Cu mi Banco di Caribe tin account. Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe tin account. Bo placa, bo libertad. Y nos ta back pa nos continua cu nos siguiente invitado. Awe nos e papia un tiki di un buki, buki di pret. Interesante, nos tin e buki aki nos dilanti. Nos tin e escritor cu ta cu nos, su nomber ta Kitty van der Knaap. Goedemorgen Kitty. Goedemorgen, dankjewel. Leuk om jou weer terug te zien. Vertel een beetje, Boekie die Pret, wat gaat het over? Boekie die Pret is een boekje vol met leuke activiteiten voor de zomervakantie. Voor kinderen van 6 tot met 13, 12, 13. Ze moeten dus in klas 1 tot en met 6 zitten. En dan krijgt iedereen op Aruba een boekje in de klas op school. Oh, dat met de volgende schooljaar? Ja, precies. En wij zijn eigenlijk nu net bezig met dit boekje. En dat is nu actueel. Dus alle activiteiten die hierin staan worden op dit moment en de komende weken en de afgelopen weken uitgevoerd. Wij zijn ooit begonnen omdat we het belangrijk vinden dat kinderen leuke dingen doen in de vakantie. Maar ook hun wereld soms wat groter maken, hun talenten kunnen ontdekken. En op Aruba zijn natuurlijk heel veel leuke dingen te doen, maar het beperkt zich vaak wel tot een museum of een strand. En je moet ouders ook nog actief zien te krijgen om iets te gaan doen Ja, met die kinderen. dat speelt ook een rol, ja. En zeker tegenwoordig zitten kinderen natuurlijk veel op hun laptop of op hun telefoon. En daar willen we ze Ja, eigenlijk dat was een eigenlijk beetje een vanaf, vraag dat ik een beetje aan het denken was. Ik heb een boek, maar tegenwoordig zitten kinderen allemaal op een celular of een tablet aan het chatten en het schrijven. Waarom een boek? Dit is zichtbaar, want we hebben ook aan gedacht, deze tijd zou het ook digitaal kunnen. Maar we willen eigenlijk alle kinderen erin betrekken. Dus op het moment dat wij op de scholen aankomen, dan is iedereen al ontzettend blij. En inmiddels doen we het voor het 4e jaar, dus het is bekend. De kinderen die staan al te trappelen. En dan hebben ze echt iets in handen. En er zijn natuurlijk kinderen met ouders die heel veel doen. Of opa's en oma's of andere caretakers. Maar er zijn ook ouders die niet zoveel tijd hebben, hè, veel moeten werken. En het boekje staat afgezien van de activiteiten ook nog vol met leuke puzzeltjes en informatie over bijvoorbeeld de flora en fauna van Aruba. Dus het is eigenlijk hier een stukje over hoe het eigenlijk Aruba ontstaan is en de eerste inwoners. Dat doen wij dan ook samen met het Archeologisch Museum. Maar er zitten ook leuke kleurplaten in, dus de kinderen kunnen zo'n altijd puzzeltjes kunnen gaan, gelijk al, eigenlijk altijd iets doen met het boekje. En op het moment dat het digitaal is, dan komen ze er niet mee thuis. Dan wordt het niet gezien, er wordt er niet over gesproken. En wij denken dat dit op dit moment nog de juiste manier is om te communiceren. En zoveel mogelijk kinderen, maar ook ouders in actie te krijgen. Om iets te gaan doen die zomervakantie. Samen met de kinderen. Samen met de kinderen. Of alleen de kinderen. Dat ligt een beetje aan de activiteit. Of het mogelijk is om er ook ouders bij te doen. Maar het gaat erom dat de wereld van die kinderen ook wat groter wordt. Dus we hebben bijvoorbeeld een tour in het ziekenhuis, wat ontzettend leerzaam is. Hè. De kinderen gaan naar de OK, ze gaan naar radiologie. Ze leren hoe het werkt als je een bot gebroken hebt en moet worden maar we zitten ook in de rechtbank, dus dan spelen ze een rechtbank na. Ja, ik heb het laatst op televisie gezien, de kinderen in een rechtbank. Ja, Oh, leuk. jullie komen ook regelmatig even kijken bij activiteiten. Laatst was bij Santa Rosa weer van hoe ga je ijs maken. We hebben binnenkort een D J-workshop. Er is, in alle meeste musea, we hebben bijna 100 activiteiten. Dus bijna elke dag is er iets te doen in de vakantie. Ja, soms denk je, wat gaan we doen? Als je niet reist, dan blijf je thuis. Maar wat gaan we doen? Hier komt de ouders echt bij, no? Om motivatie, om de kinderen toch iets laten doen. Ja, precies. Boekie die Pret, de naam. Hoe kom je aan die naam? Die komt uit Bonaire. Oh, te Bonaire, hè? Interessant. Ja, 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 het boekje komt eigenlijk, is ooit gestart in 2018 in Bonaire. En 3 jaar later zijn wij hier begonnen. Daar is het ook een heel groot succes. En ja, degenen die in Bonaire zijn begonnen, die hebben de naam bedacht. En die hadden zoiets van, ja, het moet natuurlijk papiaments zijn, maar ook een beetje Nederlands. Nou is pret ook wel een woord wat in papiaments voorkomt. Dus wij hebben het geadapteerd en sinds dit jaar zijn we ook bezig in Suriname. In Suriname, Dus, oké. ja, en we hebben ook ambities, althans we zouden het heel leuk vinden als ook iemand op Curaçao het oppakt of op Sint Maarten. Want eigenlijk hebben we hier allemaal een beetje dezelfde situatie. Veel kinderen gaan niet op vakantie en zijn 5,5, 6 weken vrij. En dat is gewoon een lange periode om te overbruggen. En die periode kun je heel leuk invullen en ook leerzaam. Ja, kinderen komen in aanraking met dingen die ze normaal niet zien. En daardoor kunnen ze misschien denken, dat wil ik ook worden. Of, oh, dit ligt mijn talent. Of dit vind ik leuk. Dus we doen ook veel met flora en fauna, natuur. Het bezoeken van stichtingen die de honden en katten verzorgen. De zwerfhonden en katten. En Het de is heel boeken, divers. de boeken die in Suriname en of in Sint Maarten, in Bonaire, zijn allemaal dezelfde thema? Gaan ze allemaal, want hierin zien we veel over Aruba. En zijn Nee, de nee, thema precies hetzelfde die overgaan? Of Nee, elk eigenlijk- eiland heeft zijn eigen thema? Ja, eigenlijk is het aan onszelf om het te maken wat we willen. In Bonaire hebben ze een heel klein boekje, dat vinden ze fijn, dan kan het in de broekzak. Maar Bonaire heeft ook veel minder mensen. Dus we zitten hier al met 9000 boekjes die we uitdelen. 9000 kinderen tussen de 6 en 12. Dus het moet ook groter, dus het past niet in een klein boekje, want dan kan die niet meer dicht, dan blijft die openstaan. En ja, ieder heeft zijn vrijheid. We gebruiken eigenlijk gewoon de naam. En we hebben contact over dingen waar we tegenaan lopen. Hè, bijvoorbeeld, wat wel een beetje soms een probleem is, is dat kinderen niet komen. Hè, dan hebben ze plekjes gereserveerd, want je moet voor sommige activiteiten moet je toch wel reserveren. En ja, dat is jammer, want we willen zoveel mogelijk kinderen gelukkig maken in de Ja, vakantie. natuurlijk. Maar het is wel ook goed omdat we iets leren van elkaar. Dus mensen van de kinderen in Suriname die komen te weten wat wij hier op Aruba hebben. En wij andersom. En what about Nederland zelf? Dat vind ik trouwens wel een leuk idee. Ah, oké. Om iets van kennis uit te wisselen tussen de eilanden. Want dat doen we nu nog niet. Het is nu heel erg eigen. Omdat ja, wij het dan vanuit Aruba heel belangrijk vinden dat kinderen weten hoe belangrijk de flora en fauna is. Bijvoorbeeld dit jaar en hoe belangrijk het is om goed voor honden te zorgen en voor hun katten. Maar ook hoe belangrijk het is dat het ziekenhuis goed kan functioneren. Dus dan gaat het meer over Aruba. Maar we kunnen volgend jaar best wel eens zeggen: oké, we doen een stapje, een uitstapje naar Suriname en een uitstapje naar Bonaire. Ik vind het echt interessant. En voor de kinderen zelf, dan weten van andere eilanden wat ze allemaal daar hebben. Ja, precies. En andersom. Ja. En Nederland zelf? Gaat het boek naar Nederland? Nou, eigenlijk Nog is niet? dit er al heel vaak al in Nederland, in de grote steden. Daar heb je dit soort initiatieven, vakantieboekjes, vakantiepaspoort heet het hier en daar. Waar dus ook gewoon kinderen kunnen kijken van oké, vind ik toneel leuk, vind ik sport leuk? Want nu kan je heel laagdrempelig iets uitproberen. En het leuke zou natuurlijk zijn als je daarna dat gewoon ook nog in je real life kan integreren. Maar voor ons is het ook heel belangrijk dat vooral de kinderen die ook vaak de middelen niet hebben, dus de financiële middelen of geen transport, dat we die helpen. Dus we zijn dit jaar bijvoorbeeld ook met Arubus in gesprek. Zij staan ook in het boekje met een leuke, leuke actie. De Arutram kunnen de kinderen op. Alleen, ja, het zou mooi zijn als we ook vervoer bijvoorbeeld kunnen regelen. Of dat andere ouders denken aan de andere kinderen in de buurt en ze meenemen op activiteiten. Want transport is toch wel een probleem. Maar ook, wij vinden gewoon dat de activiteiten, ja, nooit meer dan 10 florijn mogen kosten. En vaak zijn ze gratis. We hebben bijna 100 activiteiten dus in het boekje. En daarvan zijn er 50 gratis. Dus dan kan iedereen eigenlijk meedoen. Wij werken ook alleen maar met vrijwilligers. Dus ja, wij doen dit allemaal ja, voor de kinderen. En krijgen er geen financiële middelen voor. En ja, dat vind ik ook wel heel fijn om te zien. Want het is niet alleen de vrijwilligers, maar ook al die bedrijven, instellingen, clubs die allemaal meedoen. Daar is zo'n mooie gemeenschapszin op Aruba eigenlijk. Om het met elkaar leuker te maken voor de Jullie doen kinderen. Dit allemaal gratis voor de kinderen, maar alles kost geld om te maken. Dus daar komen de bedrijven te sprake. Ja, precies. Dan hebben we wat sponsoren. En de bedrijven betalen eigenlijk een klein bedrag, als ze dat kunnen betalen. Want als het geen commerciële instellingen zijn, dan vragen we dat niet. En dan krijgen ze een deel van het boekje waarin ze die activiteit kunnen illustreren. Althans, wij illustreren dat, maar zij geven ons de informatie daarover. Wanneer is het? Hoe laat is het? Hoe moet ik me aanmelden? Waar is het? En daar betalen de commerciële bedrijven ook een klein bedragje voor. En zo kunnen we het financieren. En dan hebben we ook nog hele mooie partijen zoals de mariniers, die vervoeren het gratis van Nederland naar Aruba. Wij willen het Dus het heel wordt graag in Nederland gedrukt? Ja, wij willen het heel graag op Aruba drukken. Alleen de prijzen zijn veel hoger. Dus dat kunnen we eigenlijk niet betalen. We proberen dat wel elk jaar, maar we krijgen het niet voor elkaar. Dus op die manier. En de drukkerij in Nederland doet het ook weer voor een heel mooi prijsje. Zo proberen we alle touwtjes aan Zo elkaar gaat te het knopen. allemaal. Zo gaat het allemaal. Kitty, hartelijk bedankt om eventjes langs te komen. En ik wens je heel veel succes ermee. En de kinderen mogen dat in hun handen krijgen met de volgende schooljaar. Ja, en wil ik graag nog heel eventjes, mag het nog Ja? 1 seconde? Een minuut, ja. De activiteiten van augustus, ik denk dat ik in die camera moet kijken, of niet? Die camera. Nou, die camera, hier. Oh, die. Ja. De activiteiten van augustus, die openen donderdagochtend, dus dat is morgenochtend, om 8 uur 's ochtends kun je naar onze website gaan, Aruba, boekidiepretaruba punt com, boekidiepretaruba punt com. Daar kun je reserveren voor een bepaalde activiteiten, maar er zijn ook heel veel activiteiten die via andere organisaties worden georganiseerd. En dat vinden jullie dus terug in het boekje, wat iedereen als het goed is heeft gekregen. In de gele kaders staat hoe je moet reserveren. En soms hoef je ook niet te reserveren, dan kun je gewoon ergens naartoe. Zoals karten of naar de Butterfly Farm. Maar morgenochtend om 8 uur klaar zitten, want we weten uit ervaring dat het binnen een kwartier vaak uitverkocht is. Even, ja. Dan zijn er gelukkig nog wel heel veel mensen die hier en daar, nou ja, gelukkig, annuleren. En dan komen er weer plekjes vrij, dus hou die website in de gaten. En wij proberen het gewoon zo goed mogelijk te doen. En dank aan alle vrijwilligers, sponsoren, bedrijven, instellingen die ons hiermee helpen. Want zonder hun zouden we het niet kunnen doen. En dank aan alle kinderen en ouders die dit omarmen. En Goed zo. bedankt jullie voor mijn komst. De naam weer is boekidiepret punt com. Ja. Boekie? Boekidipretaruba punt com. Boekidipretaruba punt com. Conecta je naam, papa, ga je maar informatie rond de zaak. Kitty, hartelijk bedankt. En veel succes ermee. Graag gedaan. En de volgende keer zien we meer van de andere eilanden ook. En hun van Aruba. Gaan we doen. Goed zo. Dankjewel. Ku esaki nos ta sera e parti aki, nos ta bek ku bo. Djis aki rato. Esaki ta Nos Mainta. Djis nos tin mas pa bo. Open your eyes bigger. New Panorama by L'Oreal Paris. A multi-level bristle brush to catch every single lash. Corner to corner. Bigger. Wider. See life in panorama. Because you're worth it. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6:30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7:30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba, Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear: to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Y nos ta back pa nos continua cu e programa y pa mi ta un placer di a topa cu un persona hopi nice cu mi a conoce aña pasa y un par di tempo pasa si cu el a bin aki na Aruba pero esaki ta di cinco biaha cu nan ta aki na Aruba organisando un wealth nos tin un kaartje kinan cu nos ta combersa over di dje nos tin juffrouw Miss Angela. Hello. Hi, Angela. How are you? Good morning. Good All morning. in pink. All in You pink. brighten up my eyes. I am expressing myself. I'm on my happy island, and uh, why not express? Unbelievable. It's already five years Yeah. that you are here uh, to do this wonderful program. Yes, yes. You are from New Jersey. I'm originally from New Jersey. Yep. Uh-huh. And you love to travel to Aruba. And I love, I love to, I love being here in Aruba. You know, Aruba is really where that that that's that slogan that says "Happy Island." Yes. It truly is. It brings the happiness out of an individual. You Thank know, you. it doesn't matter what's happening in your life. You come to Aruba, and everything just feels, it just feels peaceful. Uh, you feel love. The the residents of Aruba are just so amazing. They're just so loving. And, um, and then for me, because you guys are also a part of a kingdom, and Mhm. I'm a part of a kingdom, it- it's just that governance, that order. I, I love that about Aruba. Even during the pandemic, I was here. I spent Yes. more time here than I spent in the US In during the the, US. pandemic. And everything was just so orderly. So I just. You felt safer? I felt safer. You know, they may hear me in the US, but indeed. you know, I did feel much safer. And um, yeah, I just, I just love everything about Aruba. I love the people. Uh, I love the way they make you feel. You know, they just, they just make you feel like you're important, that, that you're loved, like That- your family. That make you always come back. And make you always come back. So here we are five years later. Uh, we've been at the Ritz Carlton Aruba for five years. And, um, and also there, like the staff knows me. They're like, we get there, we're like family. And so I think that means a lot for me. Yes, it's very, very nice to hear this uh, because uh, we are residents sometimes. You don't think uh, we are so important. We Yeah. are important. We have a beautiful place. Till you, when you travel, you understand, wow, Aruba is beautiful. Yeah, and it's easy for you to live here and take advantage, you know, just just take it for granted. Oh yeah, it's just the ocean. And then you have those of us that are snow bunnies that are just so happy to be here and Yeah. you know be a part of it. So yeah, course. we're we're excited when we come here and the beach. Yeah. Beautiful beach. Everything is beautiful. Thank the you. food's amazing. For the fifth year, you're going to have a, a, a celebration, a special occasion. Yes. Tell me about this. Yeah, so our Call to Wealth International Summit, a little bit about the background, you know, actually started, the first year was in the Bahamas. And many of you may know Dr. Miles Monroe because he came here Mm-hmm. uh, in Aruba, had a big conference, and um, also uh, the prime minister was there. And I remember what stood out to me is that he prayed for the prime minister. I thought, for a man like him that has, you know, diplomatic and, you know, just, just amazing man um, in terms of his teaching, travels the world, and he was in Aruba. And I remember later when I was coming to Aruba, I found an email he had sent me years prior, says, daughter, I'm in Aruba. And so I knew that Aruba had a very special place, had a part of my assignment too was to Aruba and also for the people that are here, not only the delegates that are coming from the US, but also for the residents of Aruba. And so Call to Wealth International Summit, this is very important. It's our 11th year, but our fifth year here in this um, blessed island. And it's an opportunity for everybody to understand that there's more to our lives than what we see. You know, many times we've been conditioned that we go to school, we get a good job, and we work so we could retire. Yeah. But there's more to life than that. Yeah. And so the question has to be with my purpose. Who am I? Why am I here? And what was I put here on planet Earth to do? What problem? And that's what I like to hear now. What do you think? What problem was I placed here to solve? And then money. What role does money have to do with my life and with my faith? And because we belong to a kingdom, money is a part of your inheritance. And so really getting everyone to understand that, especially where the world is today, you cannot rely only on the natural economic system. There's other technologies that you can employ. And so this year, what we're having is having sessions on wealth preservation, asset protection, AI. We're hearing about AI, AI and automation, a lot of jobs. I don't know what's happening in Aruba as it relates to AI, but I know, like, in the US, a lot of jobs have been eliminated because of AI. And Yeah, you see that all the time on the news that AI is taken over. And we as island are so small, we depend on our work. And if AI gonna take our job, and what we gonna do? Yeah. And how can we defend ourselves? Yeah, developing the skill set, getting the education, the information, like what we're doing and what we're bringing to the island, so that folks aren't scared because you have a gift. Remember, I wrote that book when I was here a couple years ago. I spoke about your gift. So there's a gift on the inside of you, and nobody can compete with you when you're flowing in your gift. Not even AI, right? But understanding for entrepreneurs, understanding for employees, we need to understand the role of AI and what we could do to also develop, get the education so that we can now be a part of it. Don't resist it, understand it, be a part of it. So AI, we have sessions such as seven figures in a day by using webinars. We have session on health because wealth is not just money. Wealth is the, yeah, money. You need health. That's it. That's If you it. don't have. That's it. That's it. So money is the lowest form of prosperity. And so we have to be able to understand that we need to take care of our health. We need to take care of developing our skill set. Many times you graduate from school and you say, "Well, I don't need to learn anymore." Well, don't do that, because the moment you stop learning, you stop living. And so talking about covenants for children of the kingdom, understanding that covenants are so key. This is an agreement between you and your king. You see what I'm saying? And so being able to understand that. We have sessions for youth as well. This year we're going to be doing sessions for youth. This is the first time we have sessions for men. We're going to be talking about everything concerning a man's health. I'm not going to be in it. I'll be in the women's. But no, I told the speaker, have it open forum. Who are the speakers? Yes, so we have Dr. Mark Sherwood, Michelle Sherwood. We have Dr. Miles speaker, Francis, who is our keynote. Our keynote speaker, amazing. He's going to be talking about understanding the seven ways of money, seven rules of money. We have Judy and Larry Koppenberger, and they're from California. They're doing asset protection. You have Blama Sarnor. He's the AI specialist. You guys have to hear him. We have Reverend Bayo Onawindi, who will be talking about covenants. We have Brenda, who will be talking about the feast days and the importance of the feast days. You have the Marlo McKinney, and he'll be talking also about understanding the role of wealth and how do you flow in it. And then, of course, I'll be speaking as well on the kingdom and wealth. All the speakers are from the USA? All the speakers are from, no, we have one that, is, oh, and we have Apostle Lizette. Apostle Lizette is from here in Aruba, Lizette. Lizette Malberg. Lizette Malberg. Yes, yes, yes. And so I I'm was glad. about to ask you, Yeah, transfer. when can we have our own Yes, we people? did that, and I'm excited. She speaks Friday morning, and I'm so excited about that. And then we have a youth, Daniel Pipersberg. He'll be speaking to the youth as well. And then we also have an amazing LTN, LTN Yazare. Yes, I got it. Yazarai. The gospel. Wow. And he has the youth that will be Powerful. coming, and they'll be singing the national anthem for us at the opening tomorrow. So it is so full. It is exciting. It's an opportunity for everybody to grow and come to another level. And I know that when it comes to money, sometimes we're so focused on working just to make money, but sometimes changing your circle, switching the people you associate with, it doesn't matter how wealthy you are, we need people, could change everything. The problem is the courage to make the change. That's a problem. A lot of people don't like to change. They are in a comfort zone, and to be at your best, you have to take a step You got to out take of the box. You got to take a step. And growth only takes place when you're in a perpetual state of discomfort. So if you're not in that perpetual state of discomfort, you're not growing. Of course. And so we got to be able to make those necessary steps so that we can grow and be in environments, in environments like this with super achievers. None of us are perfect. None of us aren't there. Everybody has different economic, where they are financially. But when you're in that type of environment and you network, networking is key. Staying in your own circle is not enough. It is time for us to understand the importance of partnership and community. Community is everything. Nowadays, technology make it so easy to make your network big. And that's it. And that's it. You want a global network. You don't want to just have people that are in your neighborhood. You need to be with people How that can are we global. participate in this? We would love to have my beautiful family and residents of this beautiful island be a part of it by going to angelapijpersberg.com/Aruba. Information is there about the summit, or they can just show up the day of. They have day passes. We have day passes as well. As well as we have, you could sign up for the entire summit or just for day passes. We also have a real estate luncheon, and we're calling the realtors in Aruba. And I'll tell you why. Because you have people that are coming from the U.S. that falls in love with Aruba, and they want to know, how can I purchase my property in Aruba? So we're looking for realtors as well to be a part of this luncheon, and an opportunity, if they sponsor, opportunity for them to speak and get in front of our audience who are in a position to buy homes in Aruba. So we Wonderful. definitely want everybody to show up. Thank you once again to be here at the station with us. Like last year, I met you. And I wish you all the best with your whole team. I thank And you. thank you to be so kind to Aruba. Oh, I thank you. And, Thank you. and Aruba has been very kind to me and to my family, and so we're so thankful. Angela, That's all in pink. Yeah. Thank you so much. Thank you. I look Lot of forward to success. seeing you. July the 24th to the 28th. Thank you so much. Okay, thank you. Esaki nos ta sera y nos ta back aki rato cu e siguiente invitado. Continúen con la buena programación que tenemos en Telearuba. Nos volvemos a ver en una próxima emisión. Y yo soy Alejandra Forero, presentadora de Primera Plana, y quiero invitarlos para que ustedes nos sigan en las redes sociales de Telearuba para que tengan todos los días una dosis diaria de inspiración, información y entretenimiento. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telearuba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros 3 diferentes horarios. A las 6:30 nuestra premier, tendremos nuestra repetición a las 7:30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Y nos ta den parti final di programa, cu nos a oportunidad di combersa cu e bunita dama aki. Su nomber ta Kyuxen. Mi sa lesa hopi bon pa mi por pronuncia le bon. Kyuxen, con ta bay? Bon dia. Bon dia. Bon bini den programa. Bo ta mama di? Kyuxeli, Werleman. Kyuxeli. Nos sa cu Kyuxeli ta pasando, como mayor, bo ta pasando den temponan hopi dificil. Paso, bo yiu muhe tin un malesa cu aki na Aruba ta hopi limita pa yudele. Boso ta recaudando fondonan pa asina aki bay cune. Conta mi un tiki, ya cu hopi hende sa, pero toch ta interesante pa nos por keda corda. Kico ta e malesa cu e tin? Wel, e malesa cu Kishaylee tin yama Charcot Marie Tooth. Anto e ta mene un spierziekte. Y esaki ta ta damage tur su nervionan di su pia, di su man. Y ya, e enfermedad aki por bisa cu ta den un onderzoek, dus ainda, dus cada biaha e ta saca algo nobo, anto e ta bira e ta bira di manera cu bo ta haña cosnan nobo ta bin. Mi ta sinti den bo e emocion ta bin cada rato ora bo toca e tema aki, nos tur ta stima nos Nos famia, nos tur ta stima nos yunan. Momento ku algo pasa nan mi ta bisa dikon e no ami. Dus komo mayor bisa mare ami pero mi no ke pa mi yu ta pasando den esei. Pero laga nos puntra bo esaki, ta sinti si ku lo por tin un yudansa p'e òf e lo keda bira erger ku ku mayan e tin ku keda depende di mobilisashon? E ta e ta algo ku su enfermedat ta progresivo. Sí, e ta algo cu pero tin afo tin e manera cu nan por rem e, cu asina dunele un tiki mas tempo pa pa por cana e manera mi ta bisa cu Shelly ta un mucha super super alegre, pa mi como su mama ta dificil pa wak e pasobra mi sa e realidad tambe di cosnan, aunke cu nos tin fe cu ta Dios tin e ultimo palabra di cual ya caba. E ta ta cambionan hopi hopi lihi. Dus hopi tur cos cu nan ta ta duna nos cu tin cu pasa den añas ya a yega momento pa nan anto e ta chikito e no ta comprende ta cuatro aña so e tin. Wow. Mirando e tempo cu nos tin kico ta bay pasa na e momento aki? Kico nos tin cu haci awor aki? Ya awor aki nos a kaba ku di hasi un rekaudamentu di fondo. Esaki di e rekaudamentu di fondo aki di Midsin Aruba nos a rekaudá 5138 florin, di kual ainda tin chans pa por hasi donation riba Kishaylee tambe su account. En total awoki nos tin 8438 florin. Y ki bo se yega? Y, ya. No se ni ane ni misha ni No, eta, bas eta door cu ta Hulanda, eta, eta conta den euro. Boso tin contacto cu dokternan na Hulanda? Si, nos ta, nos eigenlijk ta bayendo tambe pa e controle pa wak con atras el a bay, pero fisicamente ya nos por mire sin cu nan mester por bisa nos. Dus su di den un par di luna su pia bira prácticamente e weso so. Dus e ta e ta hacié doló di anochi. Dus i kiko ta pasa no no tin e conocimento i tambe mi ta bisa nan nan ta gewoon dor cu no e no tin algo cu pa nan no ta cura Ante ora nan ta bisa ya ku e haña un òf dos e no ta bes un verschil pero eigenlijk e ta hasi. Dus kualkier granito awor aki ku kualkier di bosonan televidentenan i pueblo di Aruba masha danki pa boso aporte na e personanan kaba ku a manda. Mi ta sumamente agradesido ku tur personanan ku ya a hasi nan donashon. Esun ku por ainda e ta difisil mi sa. Mi ta mama di tres, dus pa nos tambe e ta difícil ful e situacion. Na con con ta bisa companianan tambe cu kier haci donation. Unda nan por haci donation? Riba Kyushaily su cuenta mes, na ta kere na television ora ki por por tin e number di cuenta. Tambe si tin algun pregunta por yama mi na 562 1859. Pa si ta desea di un splicacion of si ta desea di haci yuda nos tambe, nos ta bay tey tambe cu un box di donation para bani caminda. Den luna di augustus nos ta bay ta na MK Online Shopping, tambe nan ta nan ta bay haci un mega sale, nos ta bay para cu nos nos bleki di donation y tambe na Na Christmas in July tambe nos ta bai tei. Hopi danki pa kompartí esaki ku nos. Enta tur ora ta kosnan pret, pero kosnan ku nos tin ku biba kuné. Nos deseá bo hopi éksito. Ku Papa Dios atrobe tin e último palabra i sigui dilanti. Masha masha danki. Ku bo permiso nos ta bai sera e programa tambe. Danki pa ta forma parti di esaki. Pa nos ta un plaser di presentá bo otro edishon di Nos Mainta. Laga nos deseá bo un bon djarason. Sigui cuida curpa y nos ta topa den e siguiente programa.